cabras. Las cabras son mamíferos cuadrúpedos. Viven en manadas. Tienen la capacidad de trepar montañas empinadas y de saltar de un lado a otro. A las cabras se las ha domesticado hace unos 9.000 años, debido a los intereses del ser humano de su carne, leche, pelo y piel. Se alimentan de pastos, árboles, uvas, frutas y granos. Son animalitos muy graciosos y de gran carisma. Conozco a una persona que tiene una fijación con las cabras y al contar con poco espacio en su departamento, adoptó un peluche de cabra llamado Tronqui. Las cabras se comunican a través de un sonido muy característico. Espero que les haya gustado el video y suscríbanse a mi canal y denme like. Gracias.